geçtikten sonra karşına Aşk Vadisi çıkar. Bu vadiye varan ateşlere gark olur. Buraya ulaşan ateşten başka bir şey olmasın. Aşk olan adam ateşe benzer. Ateş gibi yakıcı ve serkes olur. Bir an bile akıbetini düşünmez. Yüzlerce feleği ateşe verir de umursamaz. Bir lahza bile ne kafirliği bilir ne de dindarlığı. Bir zerre kadar ne şüpheyi tanır ne de yakın olmayı. Onun için iyilik ve kötülük birdir. Çünkü aşk geldiği zaman ne o ne de bu ayrım kalır. Ey her şeyi mübah bilen, bu söz senin değil. Sen mürted olmuşsun, aşk sana göre değil. Aşık sahip olduğu her şeyi bu yolda elden verir ve Canan'ın vuslatıyla nazlanır. Aşık tekrar asil vatanına dönmek için devamlı yanıp yakılır. Balık denizden çıkıp sahraya düştüğünde bir daha denize geri dönmek için çırpınır. Bu vadide aşk ateştir, akıl ise duman. Aşk geldiği zaman akıl derhal oradan uzaklaşır. Varlık aleminde bulunan her şey aşkın vücudundan meydana gelmiştir. Sen de aşk sarhoşu olup bağını feda et. Eğer senin o gayb gözün açılırsa, alemin zerreleri bile seninle sırdaş olurlar. Lakin akıl gözüyle bakacak olursan, aşkın ne başını ne de ayağını görürsün. Aşka işini bilen, herkesten ve her şeyden özgür olan bir er gerek. Bu yol için her nefesinde yüz binlerce can feda edecek zinde gönüller lazım. Ah,
I want to read you something I think you'll enjoy. This is called Life After Delivery. Life after delivery. In a mother's womb, there were two babies. One said to the other, "Do you believe in life after delivery?" The other replies, "Of course. There has to be something after delivery. Maybe we're here to prepare ourselves for what there will be later." Nonsense. There's no life after delivery. What would that life be? Oh, I don't know. I think there'll be more light than there is here. Maybe we'll walk with our legs and eat with our mouths. Absurd. Walking impossible, eat with our mouths ridiculous. The umbilical cord supplies nutrition. Life after delivery is to be excluded. No. The umbilical cord, it's too short. I think there's something, and maybe it's different than it is here. No one has ever come back from there. Delivery is the end of life, and in the after delivery, it's nothing but darkness and anxiety, and it takes us nowhere. Oh, I don't know. But certainly, we'll see Mother. Certainly, we'll see Mother, and she'll take care of us. Mother? You believe in Mother? What? Where is she now? Mother, you believe in Mother? Where is she now? Oh, she's all around us. It's in her that we live. Without her, there wouldn't be this world.
It's okay, it's okay. She's all around us. It's in her that we live. Without her, there would not be this world. I don't see her, so it's only logical she doesn't exist. To which the other replied, sometimes when you're in the silence, you can hear her. You can perceive her. I believe there is a reality after delivery, and we're here to prepare ourselves for that reality. You like it? You believe in Mother? Where is she now? So we live, we move in the being of God. We can't see God. We're looking everywhere. When our eyes open, in a metaphor, when our eyes open, everywhere as we look is God. Can dediğin bir kuştu, hayat bulup uçmuştu. Ömür denilen yolda, kendisi dolmuştu. Rüzgar onu